ngeletikan cuman yuk anginnya guys. Pare hempak. Oh pare guys hempak. Aduh iya guys, kelentingan iya guys. Aduh kabayang lawan keur naik. Iya guys kata kelentingan. Aduh kabar dia, coba lihat kameramen tuh, kabar itu tuh itu guys, tinggal ayah orang ayah rumah hanapeun teh itu kalapan sangat jangkung. And power. Iya mah yang kabut, yang angin lagi. Allahu Akbar. Bismillah, bismillah ya Allah kan dia ngalincong power. Itu kalapa coba tangkal tinggali. Allahu Akbar. Allahu Akbar ieu mah. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga selamatkan ya Allah di kampung sini, di kampung Cijarenga guys, yang hujan yang angin. Coba kabar itu cek. Oh mang, iya mang, mang, mang. Tuh ada hujan angin. Eta manuk ikut karena dia kalabur. Mang. Ayo udah dorok-dokan ada tinggalin itu. Mana guys? Tinggal guys, bismillah. Cuma ketiara tadi. Iya nu power pisan I power nama guys lagi harapan imah. Guys. Perhatikan guys. Ini sangat yang hujannya angin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba lihat cerot ke sini. Kolecer guys. Kolecer guys. Iya nih power iya. Hujannya sangat besar jeung angin. Allahu Akbar. Guys. Ini sudah kalapa melangna guys, bari hadapan aya rumah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Semoga tidak terjadi apa-apa. Hujan bara guys. Aduh. Alah. Ya power tah. Angin tiba tongo ya power ya. Iya keadaannya hujan yang angin aduh. Tah angin tongo aduh kita ngajeng-jeng di ditu euy kumaha ya. Aduh. Bener-bener soal ini mah guys. Aduh, bos, dicing ditanya lah ke si Akang nak Kang. Iya, power teh hujan Kadi malik lah kadi. Hujan badak ya. Sangat mengerikan. Sangat mengerikan bari kabur guys. Karunya teh. Itu hujan angin lagi power. Iya tinggal di power mah. Guys, pare hararempak guys, kumaha ya. Hujan angin kieu mah. Pokoknya guys, mohon doanya semoga tidak terjadi apa-apa. Dan dukung terus channel Asep Official ini guys. Semoga hujan ini dan angin ini tidak membawa malapetaka, semoga membawa berkah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asep takut. Aduh.